K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ab'anan, naq ke'xnaw a'an eb' li poyanam, ke'xtaaqe. Li Jesus kixk'uleb' ut ki'ok chi raatinankileb' chirix li xnimajwal x'awab'ejihom li Yos, jo' ajwi' xk'irtasinkileb' li te'raj ru k'iraak. Ak yo chi ewuuk naq eb' li Kab'laju ke'jilok chi xk'atq li Jesus ut ke'xye re. Chaq'rab'iheb' li tenamit re naq te'xik sa'eb' li tenamit ut k'aleb'aal wankeb' chi nach' ut sik'aqeb' chaq rochochnal ut xtzekemqeb' xb'aan naq wanko sa' junesal na'ajej. Ab'an li Jesus kixye reheb': K'ehomaqeb' laa'ex chi wa'ak. Ke'chaq'ok eb' a'an: Maak'a' wank qe, ka'ajwi' oob' chi wa ut wiib' chi kar. Malaj ut tooxik laa'o chi xloq'b'al xtzekemqeb' li k'iila tenamit a'in? Xb'aan naq wankeb' tana oob'aq mil chi winq, li Jesus kixye reheb' li xtzolom: K'ehomaqeb' chi hilank chi ch'uutil sa' lajeeb' roxtaqk'aal. Ke'xb'aanu chi jo'kan ut ke'xk'eheb' chi hilank chixjunileb'. Toja' naq kixchap li oob' chi wa ut li wiib' chi kar, kixtaqsi li rilob'aal sa' choxa, kiyoxink ut kixjachi, yo chi xk'eeb'al reheb' li xtzolom re naq te'xjek'i reheb' li tenamit. Ke'tzekank chixjunileb' toj reetal ke'k'ojlaak xch'ool, ut kixokmank li rela' li wa kab'laju chakach chi wa. Raatin li Qaawa'.